Salam alaikum, مرحبا بكم معنا مرة أخرى. Bonjour à tous et bienvenue encore une fois sur notre chaîne Kenzi Délices. La recette d'aujourd'hui, c'est une superbe soupe de fruits de mer. الوصفة ديال اليوم هي شوربة فواكه البحر على طريقة كنزي ديليس. نخليكم تشوفوا المقادير. Voilà les ingrédients. Et voilà, comme vous voyez, j'ai ici une variété de fruits de mer, des scampis et des calamars. عندي هنا واحد تشكيلة متنوعة من فواكه البحر. عندي هنايا السكومبي او الكروفيت هكا كبير، وعندي الكالامار. ensuite j'ai des feuilles de laurier، عندي واحد جوج وريقات ديال سيدنا موسى، النشا des fécule de maïs. et puis pour les épices j'ai poivre, gingembre et sel، الابزار والملح والسكينجبير. 3 litres d'eau، 3 لتر د الماء. et les légumes selon le choix mais impérativement les pommes de terre et les carottes. ضروري ما نديرو بطاطا وخيزو وتباقي كيبقى اختياري. وعندنا les vermicelles أو الشعرية الصينية. Pour commencer, on fait pocher les fruits de mer dans de l'eau bouillante. كنغليو الماء وكنسلقو فيه داك les fruits de mer، داك الفواكه البحر هما الوالا. On met tous les fruits de mer mis à part les scampis. كنديرو داك الفواكه البحر اللي عندنا كاملين مع داك الكالامار وكلشي، ما عدا لي سكامبي هادو كنخليهم من بعد. الكميه ديال فواكه البحر اللي كديرو كتبقى على حسب الذوق. pour la quantité de fruits de mer c'est selon les goûts. في جميع الأحوال كتجي شوربة هائلة وبنينة بزاف. Maintenant on fait bouillir l'eau et on trempe les vermicelles dedans. كنغليو الماء وكنكبو على داك الفيرميسيل باش كتطلق وكترخى، وكندوزو لبقية الوصفة. Maintenant on met les feuilles de laurier avec les fruits de mer. كنديرو داك ورقة سيدنا موسى مع داك les fruits de mer باش يتسلقوا. et on commence à décortiquer les scampis. كنبداو كنزولو داك القشرة ديال السكامبي مي كنحتفظوا بها. on garde la peau des scampis pour après et vous allez voir ce qu'on va faire avec. Maintenant qu'on a terminé de décortiquer les scampis كندوزو دابا من بعد ما كملنا التقشير ديال لي سكومبي كنزولو داك لي fruits de mer. on enlève les fruits de mer qu'on a déjà qui sont déjà prêtes et on met la peau des scampis dans de l'eau comme ça bouille et ça donne le goût des scampis dans l'eau bouillante. دابا كنزيدو داك القشره في داك الماء اللي كيغلي باش كتطيب داك القشره وكتطلق المذاق ديالها في داك الماء مسلوق، ومن بعد هو به غادي نطيبو داك لي ليغوم. On coupe nos légumes, on les met dans notre cocotte. كنقطعوا داك الخضر ديالنا وكنديروهم في الكوكوت ديالنا. Maintenant on passe aux épices. دابا كندوزو للعطريه. on met une cuillère de gingembre، واحد المعلقه ديال السكينجبير. Entre temps, notre bouillie de fruits de mer est prêt et on va les goûter dans la cocotte. داك الماء اللي سلقنا فيه داك فواكه البحر والقشور ديال السكومبي هو وجد، وكان نصفيو كلشي في قلب الكوكوت. Cette technique garantit un maximum de goût de fruits de mer dans notre soupe. هاد الطريقه اللي استعملنا كتخلي داك المذاق ديال لي fruits de mer يجينا مجهد في لا سوب، وكنتمطقوا المذاق ديال لي fruits de mer. Et maintenant on rajoute les 2 litres qui restent d'eau de façon à remplir la cocotte. كنزيدو داك 2 لتر ديال الماء اللي بقات لنا حتى كنعمروا تقريبا الطنجره ديالنا الماكسيموم اللي خصها تعمر فيه، ومن بعد كندوزو نبداو نديرو العطريه ديالنا. et après avoir rempli la cocotte on passe aux autres épices. on rajoute une demi-cuillère à café de poivre. كنزيدو واحد نص معلقه ديال الابزار، ومن بعد كنزيدو الملحه حسب الذوق. on rajoute du sel selon le goût. on ferme la cocotte et on laisse 10 minutes après le sifflement. كنشدو الكوكوت وكنخليوها طيب واحد 10 دقائق من بعد ما تصفر. ودابا كنقطعوا داك الكالامار وداك السوريمي طريفات صغار. on coupe les calamars et les surimi en petits morceaux
et puis on passe au scampi qu'on ouvre un petit peu. كنحلو داك السكومبي واحد شويه من القدام باش كيجي المنظر ديالو زوين من بعد ملي كيطيب. Quand ça cuit, ça fait une belle forme. Maintenant, on égoutte la vermicelle. كنقطرو داك la vermicelle, on la coupe grossièrement. كنقطعوها هكاك طريفات كبار. Maintenant, on met un verre d'eau dans un bol et on y rajoute environ un verre de fécule de maïs et on mélange bien de façon à faire dissoudre toute la quantité. كنشدو واحد الكاس ديال الماء كنديروه في زلافه وكنزيدو عليه تقريبا واحد الكاس واحد اخر ديال لي فيكول دو مايس وتنخلطو مزيان حتى كندوبو داك النشا كامل في الماء صافي. ودابا كنحلو الكوكوط وكنطحنو داك الخضر ديالنا كاملين. On ouvre la cocotte et on mixe tous les légumes. Ensuite, on rajoute la vermicelle qu'on a préparée tantôt. كنزيدو دابا داك الفيرميسيل اللي قطعنا قبيلات كنخلطو مزيان. On mélange bien et ensuite on rajoute petit à petit le mélange de fécule de maïs et d'eau. كنزيدو بشويه بشويه داك الخليط ديال النشا والماء. Si ça fait des petites boules, ne paniquez pas, ça dissout directement. إلا دارلكم واحد الكويرات صغار ما تخلعوش راه كيذوبوا غير بوحدهم مع السخونيه صافي. ومن بعد كنزيدو داك فواكه البحر ديالنا على الشوربه. Après on rajoute les fruits de mer à la soupe. Ici, j'ai rajouté des épices de poisson. J'avais oublié de les mettre avec les ingrédients. Ça fait un goût relevé à la soupe. كنزيد واحد شويه ديال بهارات السمك عطريه ديال الحوت. كدير واحد المذاق مزيون في الشوربه. نسيت ما كتبتهاش قبيلات في المقادير. ودابا كنزيد تقطيعه ديال المعدنوس. On rajoute un bon bouquet de persil et on mélange le tout. صافي هي الشوربه ديالي وجدات. Voilà, ma soupe elle est prête et c'est vraiment délicieux. Je vous conseille de l'essayer. كتجي بنينه بزاف. تبدلوا بها شويه داك الحريره ديال رمضان. وبصحه والراحه ونتلاقاو ان شاء الله عما قريب في وصفه جديده من وصفات كنزي ديليس. Bon appétit.